Belaikono hambai ini Dashram para MBB club ini sengaro press meet ma klaikya ma asok laikya tamni bagai hingkai seng Simon ka nor jotono Simon lukoro Thanai 12 tarik 12/3/2021 ni je Salo sini paro je gotna kotor kaisa ni thangmani abunote sini para tai sini para joto lukoro tai sini bisas kelas yang MBB club sini para nengi sendiri ma sana ni ma fajar tam ni bagai kai je political issue rok notei sini para je attack dingka abno tei senblai kono sini para nengi tai sini club nengi nai sini MBB club nengi nai mohna je BB club nengi nai sang selma singsa sang akok no belai kono kun basa kari ke sang asa ke selangka tam ni bagai ke sang Simon ka political je jagao sini paro je kono party faidi Abo most welcome jotono gorotantra bo rights tongo odhikar tongo party ni tei meeting khainani da a jaga bo sang Simon ka je ha borok phaiei je para bising haboi je bolai mani tonglai mani tai si abasimia sini parani kabang ma tong kosong lukuro tamrai nok roga haboi sabai jaka tai nok rogo kalbari ni kok sanai nai domarogo black kono kiriwoi jotono ma kharba kya Sengluka, obono seng sana ni musuh sini MBB club tai sini para ni nai, sini para je ngui tong mani, amahai bus kang rogo tahun theng, sudah abo simia seng Simon ka seng Thanai rogo sini mohraja ni, je murti kali sini kasih historical rogo, sara tirpros amahai ngmanya ko seng kaya bohor kos taka kaya rang pusa thaglai kali sini para jotono rang lai kali abono se Sengaja tu wasal bukan kaisa dia bukan kaisa tabung ngakai sin gising sense sini murti rono sabai tono jiwo abono tu sini para ni seng black no kha khamja tai seleng ma singsa seng abono hunu te kaisa abono seng Simon ka dino je local gunda mani seng abono social media local gunda a jagale gunda mani abo sini para be kono involvement krei sini para boro aro krei bolai ma jaga khida ma jaga sin parani borok krei abo haksali borok pai aro ma khai beke ga abo no te kisa sarmo jungo je nok nukung je sabai jak mani je sini parani borok ni scooty ro bike ro nok ro je tin ro khidari sabai mani abo bo sang blai kono jajaglia sang blai kono abo no bo selama singza amo hero tai tanthung te kaisa ngakai politik je dosber mani sini parao sengabono je kono political party seng welcome khayo haibon om hage bolai tok lai sengabo next time tai ta angthung abo sengnayo tai ama hikono juri political khaina hage seno development khai phunok di development se senor di sini parao ama hai lungra je khailai je bolai tok lai ama hai tang thung abo sengnayo ta khai di jotono welcome abon bisingo bolai toklai seng abo hamja gya tai ama hai bolai na hangke seng next time sini jaga sini parao seng tai jaga jagla abo si jotono kaham ke phaidi khai di abon sin para nengi seng joto lukurang aro seng buskang roga abon sanani mujungo norok phaidi sini para ni kaham ni bagi sabai di tai ama hai keno je bolai toklai man abo seng selango abon seng sanani mujungo berarti hambai kalau tam nengke seng Simon ka Thanai paro in 2021 ni je sal marigo sini kami go je rumah political party ro phai je sini kami ro club ro tai bunilo ro haboi sabai mani gari ro sabai mani tai nok nok no borna haboi bumani abo berarti seng sini kami ngai tai club ni sa berarti selong si chan seng sawo tang inga ke seng luka aro kebama borok phatr borok phai je gari bokumani abo seng Simon ka abo seng sini seng social media bisnis Simon ka je aro saka je oro gari bokumai rok abo lokal bunda ni mane abo seng belaki selama sisa ka seng protibat kayo tamen ke seng oro kami ni seng oro ke bokroi seng jotono seng nirho borok seng oro tonglai rok sing kami seng tapsu jora seng oro seng nugo sing kami seng 50 bosor romo nugo seng oro ke bo political seng oro bulai tonglai miga tam ka seng belaki selama sisa seng nuka abo next time jate political sungoi am hetang tu tai kaisa ko nge seng nuka sini historical kaisa seng senamani sini radani je seng mangthung mini je station senamani abrai ke seng kosto ke senamani parani borok
abang se Thanai rogo bol Dashram bogi sengya sebeja buka tai anti rogo bar tari rogo sungno ka jesini radani bukung ro Kwchar kawan sungno ka abo belake selma sisa sungno am hai je borok khajai bo abang wan sunya itu tai next time am hai tang tu ni sing Tripura basi joto sini luko rogo seng sang rogo sing am hai selma sisa sang seng joto baso sing protiba khanyang nai tai am hai khainero borok wan tu som hai jate seng tai khayati ni wa tu abono seng salam sungo next time jate am hai je party ni tioi kami rogo je borok tu semani kami ni je tong kosong Thanai ron tu semani abo seng belake selma sing sang nai seng wan su abono seng MBB club omta hekalo gorno tep nubi mana singaro seng bonike district ni ba state ni mayor rok joton tong singaro motamuti sing na chokono sadu hoitono Dashram parani MBB club bangka kaje neutral club sengor kuno politics gerei kuno religion gerei kuno citra wansuk lai mung gerei ta engka seng saimano seng je puila para malanya yang ni seme je kuno gotanang angka bo sini parani borong no horni ekta ni duja ni parani baitha kota lai bono paitha busuk digero ko gad ro seng horogo baksa borok ko jaga phai kemai chang sabsen bising kemai chang o jaga sengte bon nukja bo je kun somoyo pregnant buri tongo buri tongo borno seng side ma katiru abur baksa parang borong muni yo Dashram parang borong kharla jao ka haing la jao ka ne hapono seng chelaro bakhatore horot huya hoi sengo jaga ready ke sob samon tongo seng sini tibarsana hamjagai engka seng omte hega tongo tongo bisingo kaisa political organization plus ta kaisa political group ko organization kono ka group kono ka sini paro phayon teke attack ro khapai le thangke seng belai ka amna seleng jabo sin parani yu dengai ba parani borok ngai seng belai ke seleng jabo seng omter kit sabon nanya musungya ban nasingna musungya je mukti sebai kalang mane seng 2019 no seng nungui pa kya 2019 no nungui pa je guli kokka kha sarai rok sino daga sai pa na guli kokka pura tamong ka tesa rok phagya tamong ka boro yak sebai kalang ka mukti ni sini radana hamza gya ni kono ba chaja gya ni kono sebai kalang ka Engke seng omte hai gothana se usegang 12 tariko March ni 12 tariko tai kaja group rok political group rok sabai kalang thang ka engke seng ab je message je dia sarok je simo seleng jang hai tabuk geo usegang sabai kalang ne rok bon kuno difference gere kha kuno fair mung se gere kha do thimo buni jati ni borok khaja sabai kalang ka seng mani na kha tabula sini jati ni borok se sini radano sabai su seng belai keno amo seleng sugu ba tajak sugya tang ke sini seng saimon je Dashram parabo serai 10 bosor no hoje 25 bosor kono 30 bosor kono tu seng 26 kali rabar bagan hogei kagal sudir ni leadership bai singapore 26 kali rabar bagan hogei kuno party hinya kuno hinya rang aji sing mukti aji mane o borok je mukti sebanyai bos haja mana je seng bisal gorni mukti tu febro omo sabni mukti ugur ponti mukti ron seng jago seng gari bai tu furu borok saimia seng borok je sabai kalang rok saimia je seng boso kosto ko mukti no senangka ba pisaka ba sini history no seng hamjagi lang sek tubuka om tiga bukung rok seka kalang kamani mukti ngal tabu adara ni nukung ni kok engi mano je bin nukung borok ko ma berendi ke seselanor nanya payung ko borok ko ma engi mano a jaga sulu judi attack haika seng explain thaimang ala khamon je borok berendi ke seselano nanya payo ba kanya bagi kok salanya ro payo ne a jaga thangai bukhar ke borok o meeting o payo ni bozak bai thamo kono mode se no ngolo te khari jog bai su engom dekhe irresponsible babe kaisa organization je amne paye te kaisa paro payo ne khaimani amo belani chaya di leader sing ro kisa wan sudi nor kisa babi di a jaga kebunga common borok tongi mano tak dugono phanya ro oi rabar ko jagi namma ke khaglabo tak sin kaga somro nangjabe ke khaglabo borok ko kuno meeting bai kuno link si gere borok hain no tong tong ase gedeng dia cara hain ko kha hain no sengor ga kuno bolong borok ba gundam ti bia bele seng normal borok hain tong kosong para tong tong ase bele nada mukti rong je respect na kisa siki bai sin takuk song takuk sime takuk buk je ti prabasi jodoro sin history ro respect na kisa siki bai tang engke seng nugo unokan to Robindro Tagore ni mukti kaja pura rogo ba ujendo pales bus kang jaga ni mukti rongo seng social media kono to jese media pun ti kono seng condemn khale je
mukti tangga ojaga nganang ojaga sini raja ni singa nango hai nganango omdinga nango ni salai kentu ba sini jaga wono sini area wono sini hawono sini borono kaimani mukti no sungtangi respect rimaya tangga mukti no butok khanya na norok political challenge khanya angka ba develop khasi challenge khaji o group phajia bo bani ke scheme kaham tiklaiman tai ga group phajia bo bani scheme kaham tiklaiman omdi khase develop ni bagai se wan thudi je kono phanya tangga ba butok bai mang phan bai